Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri renungan surat Korintus yang pertama. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai Anda. Kita lihat 1 Korintus bab 4 ayat 16 sampai 21 dengan tajuk ini. Hanya ada mulut tapi tiada kuasa. Mari kita baca dari ayat yang ke-16. Sebab itu aku menasihatkan kamu, turutilah teladanku. Justru itulah sebabnya aku mengirimkan kepadamu Timotius yang adalah anakku yang kekasih dan yang setia dalam Tuhan. Ia akan memperingatkan kamu akan hidup yang kuturuti dalam Kristus Yesus, seperti yang kuajarkan di mana-mana dalam setiap jemaat. Tetapi ada beberapa orang yang menjadi sombong kerana mereka menyangka bahawa aku tidak akan datang lagi kepadamu. Tetapi aku akan segera datang kepadamu kalau Tuhan mengkehendakinya. Maka aku akan tahu bukan tentang perkataan orang-orang yang sombong itu, tetapi tentang kekuatan mereka. Sebab kerajaan Allah bukan terdiri dari perkataan, tetapi dari kuasa. Apakah yang kamu kehendaki? Haruskah aku datang kepadamu dengan cambuk atau dengan kasih dan dengan hati yang lemah lembut? Demikianlah firman Tuhan. Dari ayat sebelum ini, kita tahu bahawa Paulus adalah pengasas gereja Korintus. Paulus tidak mau hanya menjadi pemimpin mereka, tetapi mau menjadi bapa rohani yang peduli akan pertumbuhan kerohanian mereka. Kenapa pertumbuhan iman seseorang itu penting? Kerana hari ini kita berdepan dengan pelbagai pengaruh, terutamanya dalam era digital. Dan juga banyak ajaran-ajaran sesat yang sedang merebak. Nah, satu contohnya di sini, dalam ayat yang ke-18 dan 19. Tetapi ada beberapa orang yang menjadi sombong kerana mereka menyangka bahawa aku tidak akan datang lagi kepadamu, tetapi aku akan segera datang kepadamu kalau Tuhan mengkehendakinya. Maka aku akan tahu bukan tentang perkataan orang-orang yang sombong itu, tetapi tentang kekuatan mereka. Di sini berkata beberapa orang. Nah, inilah golongan orang yang telah membawa perpecahan dan kekeliruan dalam jemaat. Mereka inilah yang mencabar kerasulan Paulus, membuat orang meragui janji Paulus yang dia akan datang kembali. Ya saudara, begitulah juga hari ini. Ada ramai orang yang akan mencabar keilahian Yesus. Dan pengejek-pengejek yang menyoal tentang kedatangan Tuhan Yesus kali kedua. Seperti di 2 Petrus bab 3 ayat 3 ini. Dalam 2 Timotius bab 3 ayat 5 juga berkata, ada ramai orang yang menjalani ibadah tetapi memungkiri kekuatannya. Nah, semua ini adalah tanda-tanda akhir zaman. Jadi Paulus berkata dalam ayat 20, sebab kerajaan Allah bukan terdiri dari perkataan, tetapi dari kuasa. Itulah masalah jemaat Korintus yang bermegah atas hikmat kebijaksanaan manusia. Tetapi kata-kata mereka tiada kuasa. Kerana hidup mereka tidak mencerminkan apa yang mereka katakan. Hanya ada banyak kata, tetapi tiada kuasa, tiada perubahan hidup. Janganlah kita banyak berkata-kata tetapi hidup kita tidak mencerminkan apa yang kita katakan. Ya, only talk, no action. Kita harus belajar dari Paulus yang dapat berkata, turutilah teladanku. Bagaimana dia dapat memberikan kenyataan yang berani ini? Sebab dia pertama-tama hidup menuruti Kristus, menjadi seperti Yesus. Dalam ayat 17 dia berkata, justru itulah sebabnya aku mengirimkan kepadamu Timotius. Kepadamu yang adalah anakku yang kekasih dan yang setia dalam Tuhan.
Ia akan memperingatkan kamu akan hidup yang kuturuti dalam Kristus Yesus, seperti yang kuajarkan di mana-mana dalam setiap jemaat. Saudara, kehidupan Paulus adalah kesaksiannya bahwa dia adalah pengikut Yesus yang sejati. Dengan itu juga Paulus mempertahankan diri dan kesaksian hidupnya dari guru-guru penyesat yang mencabar kerasulannya. Biarlah hidup Paulus yang bersaksi, bukan saja perkataannya, buah-buah yang dihasilkan dari kehidupan dan pelayanannya. Itulah saksi yang sangat berkuasa. Karena buah-buah hidup tidak akan dapat menipu kita. Ya, fruits will not lie. Kita akan menghasilkan buah bersesuaian dengan perubahan hidup kita. Amin. Ayat 21 berkata, apakah yang kamu kehendaki? Haruskah aku datang kepadamu dengan cambuk atau dengan kasih dan dengan hati yang lemah lembut? Maka Paulus mengakhiri perbahasannya dengan satu amaran. Paulus bertanya, sama ada mereka mau dia datang kepada mereka dengan rotan atau kasih. Saudara, sama ada Paulus tegur atau ajar, Paulus melakukan semuanya itu dalam kasih. Kerana menganggap dirinya bapa rohani kepada mereka. Amin. Paulus dapat berkata, turutilah teladanku, kerana dia benar-benar hidup dalam jalan Tuhan. Apa yang dia ajar, itulah yang dia hidupi. Kehidupannya yang mengikut Yesus. Ya saudara, harap kita semua dapat mengatakan hal yang sama, dan dengan itu akan ada ramai saksi-saksi Yesus yang luar biasa. Sebab orang ramai tidak dapat mengenal Allah, tetapi mereka dapat mengenal Allah melalui kehidupan kita. Amin. Ya, seperti Yesus sendiri yang menyatakan Allah Bapa kepada kita. Sehingga Yesus dapat berkata, barang siapa telah melihat aku, telah melihat Bapa. Semoga orang lain dapat melihat terang Yesus melalui hidup kita. Kasih karunia Tuhan Yesus menyertai Anda. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Allah Bapa yang maha tinggi dan maha mulia. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Firman-Mu adalah hidup dan berkuasa. Firman-Mu adalah kebenaran yang memerdekakan dan dapat mengubah hidup kami. Kami mengaku banyak kali kami hanya banyak bercakap dan kurang bertindak. Ya Bapa, kami mau berubah untuk menjadi pelaku firman-Mu yang setia. Supaya orang lain dapat melihat Kristus melalui hidup kami. Dan bukan hanya melalui perkataan kami. Haleluya, terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur.